makhluk ini sesuatu pada segala pekerjaan. Nah, bagi makhluk ni tak ado sesuatu daripada pekerjaan. Ha, makna kata makhluk ni tak leh nok panda apo-apo sajo di akhirat nanti. Ha, melainkan tunggu izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala, untuk daripada nabi-nabi ataupun orang soleh, yang bersyafaat ataupun minta permohonan daripada Allah. Tu makna katanya, dan tiadalah bagi seorang daripada makhluk ini sesuatu pada segala pekerjaan. Makna makhluk ini tak leh masuk capur dan tak leh panda urusan Allah, melainkannya tunggu izin Allah Subhanahu Wa Taala terhadap mereka, untuk dapat syafaat daripada nabi-nabi mereka ataupun daripada orang-orang soleh untuk syafaat kepada mereka. Ha, tu. Dan adalah bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha, dah. Ada bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lima syafa'ah, ada lima permohonan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ha, bagi Nabi Muhammad ni ada lima permohonan. Ha, dah. Lima permohonan, lima syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pertamonyo, pertamo limo syafaat hok Nabi, hok Allah Taala wi izin ke Nabi buleh syafaat dan buleh melepaskan akan umat sakni tu daripada seksa Allah, daripada berdosa, tak dak kena seksa ni, ada lima permohonan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, tengok. Pertamonyo, pertamo syafaat Nabi ni, syafaatnyo, syafaat Nabi. Permohonannyo, permohonan Nabi kepada Allah Taala. Apa syafaat Nabi? Pada padang mahsyar. Nah, ketika makhluk-makhluk dan pula hamba-hamba Allah daripada umat Nabi sallallahu alaihi wasallam, duk susah di padang mahsyar. Duk susah padang mahsyar, duk berdiri bercacar di padang mahsyar. Setengoh-setengoh ni duk tengoh panah klik, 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 klik dah. Sapa berpeluh turun jerak dah, peluh sakni mengalir dah. Sapa ke kaki, sapa ke dale tanoh, sapa dah duk berdiri cacar di padang mahsyar, tidak ada teduh. Ha, dah. Maka ketika tu Nabi tu gi kenalkan umat dia, kenalkan hamba Allah dan kata umat dia, Nabi syafaat ketika tu heret dia mai duk di bawah bayangan masalah. Ha, dah, ataupun dia ni payoh nok lepah daripada dosa dia, nok lepah daripada kesilapan dia, maka Nabi mari tulung dia, bantu dia, mintakan permohonan kepada Allah, minta wi lepah daripada dosa dia ni. Dan dinamakan dia akan syafaatnya pada padang mahsyar ni. Syafaat Nabi di padang mahsyar ni nama gapo dia? Dipanggil, digelar Asy-Syafa'atul Kubra. Ha, baca itu tu. Dinamo Asy-Syafa'atul Kubra ataupun namo selaginyo Asy-Syafa'atul Uzma. Wak itu. Duo namo. Asy-Syafa'atul Kubra, hok musannif sebut sini. Dan sebuah kitab lagi ataupun kitab yang lain panggil Asy-Syafa'atul Uzma. Dinamakan syafaat Al-Uzma, yang paling agung dan paling besar sekali. Kerana pada padang mahsyar tak dak sapo yo buleh syafaat wak itu. Sebab apo syafaat Nabi tika ni panggil besar? Syafaat Nabi tika ni panggil teragung. Kerana nabi-nabi yang lain, Allah Subhanahu wa Taala tak izin kepada mereka untuk syafaat umat-umat mereka, melainkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sore ya, yang Allah Taala wi peluang, yang Allah Taala izin kepada Nabi boleh syafaat kepada umat-umatnya. Wak itu. Ha, sebab apo boleh panggil duo ilat? Ilat pertamo sebab apo panggil Asy-Syafa'atul Uzma pada Nabi? Kerana nabi-nabi yang lain daripada Nabi Muhammad, Allah Subhanahu wa Taala tak izin pada mereka nak minta permohonan untuk lepaskan hamba dan pula umat mereka daripada dosa dan seksa Allah Taala di padang mahsyar. Satu. Satu, sebab tu Nabi dapat Asy-Syafa'atul Uzma ataupun Asy-Syafa'atul Kubra. Duanya, ilat yang dua. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam pada ketika dunia, Nabi tak pernah minta kepada Allah Subhanahu wa Taala tentang minta permohonan nak kepada kemewahan dunia ataupun minta apa saja, tak seperti nabi-nabi yang lain. Nabi Adam pernah minta pada Allah, Nabi Nuh pernah minta pada Allah, Nabi Idris pernah minta pada Allah, tapi Nabi kita sore tak pernah minta pada Allah Subhanahu wa Taala. Sebab tu Allah Taala wi Asy-Syafa'atul Kubra. Tengok. Yang disebutkan dio akan asy-syafa'atal kubra. Perhati nge dok nera weh. Dinamokan dan disebut dan dinyatakan gitu. Syafa'atal kubra nak yang disebutkan dio dan dinyatakan dio dan diterangkan dio akan asy-syafa'atal kubra oleh musannif. Mano musannif sebut? Yakni pado sahifah 19. Wak itu? Yakni pado muko 19, pado tengoh-tengoh daripado safhah mano musannif kato, dan penghulunyo, penghulu kito Nabi Muhammad mempunyai, yang mempunyai syafa'atal kubra. Ha tu musannif kato situ tu. Ha, tulis dia. Yang disebutkan dio dan dinyatakan dio oleh musannif pado muko 19, pado perkataan musannif katonyo, dan penghulunyo yang mempunyai syafa'atal kubra. Tu musannif sebut tu. Dan iaitu syafa'atal kubra. Hok bak Nabi Muhammad ni. Ha, dah syafa'atal kubra ni. Syafaatnyo, nyo Nabi. Permohonannyo, nyo Nabi. Mitok pertolongannyo, nyo Nabi. Bagi segalo makhluk, Zaidi. Bagi segalo makhluk. Ha, Nabi kito yo buleh dah tulong segelia bagi makhluk. Buke khasnyo lu tengok sini, buke ketetue bagi umat Nabi sajo dah. Umat Nabi tu cerak dah. Tapi Allah Ta'ala wi peluang pado Nabi, Nabi buleh nok tulong sapo-sapo dio daripado makhluk-makhluk, daripado manusio, walaupun manusio itu, makhluk itu bukan daripado umatnyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala wi peluang kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam buleh wi syafaat kepado mereko, pado mahsyar. Tu maknonyo. Maknonyo iaitu syafaatnyo, syafaat Nabi, permohonan Nabi bagi segalo makhluk. Ha, makno segalo makhluk, yakni lain daripado umat Nabi pun Nabi buleh syafaat. Wak itu. Lain daripado umat Nabi, ha, mako Nabi pun Allah Ta'ala wi izin buleh syafaat weh. Mano syafaat bagi segalo makhluk? Pado padang mahsyar. Nah, pado padang mahsyar. Kenapo syafaat Nabi ni, permohonan Nabi pado Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi seluruh makhluk, bagi sekalian makhluk saat ni tu? Ha, dah. Supayo dilepahkan sekaliannyo. Nah, sekalian makhluk saat ni. Ha, dah. Lepah-lepah daripado sekso, ha, daripado kesusahe. Sining seolah-olah sekso dah, tak ado masuk nerako lagi ni. Sekso ke apo? Ha, sekso duk pado maso ni, seolah-olah sekso, menepati sekso dah. Buke nerako lagi. Ha, deh. Daripado sekso berpanjangan. Jadi panjang, muddah. Ha, ore panggil muddatan tawilah. Maso yang berpanjang, panjang berdiri pado padang itu. Ha, berdiri pado padang saat ni, tak ado kisi. Ha, supo kito duk pak pulok, sungguh tu diri panah-panah, ado khekmoh. Pah tu demo cedek kisi, nah, buleh duk. Tapi pado mahsyar ni duk diri cace ore berjuto-juto, beriuk-riuk, meliun-meliar dah. Pakat duk diri cokoh situ. Tunggu apo? Tunggu nati nok timbe amale. Pah tu timbe sore, sore, sore. Lamo ke seta? Tak ado keno kecek. Sore ni amale kebajike, ha, kiro abih, malaikat kiro, hitung, hitung, tok atah neraco. Ha, kiro amale kejahate, ha, maso dio hidup gapo tahun. Ambik daripado umur 15 sapa 70, sapa 80. Kiro abih. Sore, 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 panje dok? Oh, panje tunggu. Mako tunggu berdiri di padang mahsyar ni seolah-olah azab jugok weh. Mako sapo dio jamin, sapo dio mitok permohone pado Allah, mitok wi Tuhe lepah dio ngan cepat-cepat, yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, dah berdiri yang panjang pada padang mahsyar itu, syafaat ni namanya yang besar ini. Ha, yang besar ni. Syafaat Nabi. Demo ni duk diri cace nati tunggu nah. Ha, mari ore kide beh, mai, mai, mai dulu. Misalnya ore kide beh Nabi ke? Ha, yo kena umat yo, ha, mai, mai. Duk tunggu cace ni, nok piyo dulu. Mako malaikat tok neraco, tok kan masalah gapo, timbange. Ha, pah sore-sore. Kama dio nok sapa dio tunggu, beribu-ribu berjuta. Nabi kena dio heret mari. Nah, timbe dulu pado ore. Ni ore panggil peluang bagi seore dan pulok Nabi kena dio, Nabi heret yo tu buleh mari permohone pado Allah Taala. Pah tunggu tu, ore beribu-ribu, berjuta-juta, pah sore-sore, pah sore-sore. Tapi Nabi kena dio, Nabi heret yo mari. Ha, ni perlu ni. Lepah tu syafaat tiko ni yang amat-amat besar untuk lepah sore daripado berdiri bercace, berdiri panjang di pade mahsyar. Kemudie syafaat ni, namo syafaat yang besar ini ditentukan, dikhususkan bagi Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam juo. Ha, masalah ni ditetu bagi Nabi kito sajo weh. Nabi lain tak leh panda, Tuhe tak izin. Sebab Tuhe kato doh, "من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه." Mereko yang mensyafaatlah di sisinyo, neh, di sisi sore, di sisi ban tu, mereko yang mitok syafaat, yang mitok permohone di sisinyo, di sisi mereko tu, إلا بإذنه, melainke denge izin Allah. Kalu Tuhe tak izin bagi mereko yang mitok syafaat, Tuhe tak izin, tak soh kace, tak leh. Mako syafaat di pade mahsyar dikatokan syafaat yang paling hebat, yang paling agung, dan Allah Taala izin bagi Nabi sore yah buleh syafaat tiko ni. Nabi lain, demo gi cari Tok Ade, Tok Ade kato nafsi, nafsi. Gi cari Nabi Nuh, Nabi Nuh kato nafsi, nafsi. Hari ni Allah Taala lare aku tak leh syafaat pado umatku dan ore lain. Mako Nabi sore yah. Ha, Nabi Ade, Nabi Ade kato nafsi, nafsi. Nabi Nuh, Nabi Nuh kato nafsi, nafsi. Oh, tulonglah Nuh syafaat pado kami. Tak leh, Tuhe tak izin hari ni padoku syafaat padomu. Ha, melainke Nabi sore ni, yak tu kedebe Nabi Muhammad. Dan syafaat yang keduo, syafaatnyo syafaat Nabi bagi ahli syurgo, supayo dimasukkan mereko itu ahli syurgo kepado syurgo. Ha, Nabi buleh permohone. Kalu lambat duk tunggu di pade mahsyar, masuk di titi sirat pitu tu. Ha, lakoh titi sirat. Tigo cokek ataupun tigo gapo, ore panggil tigo cekok tu. Neh, nok masuk syurgo saat ni tu lambat weh. Ha, duk lekak tehe situ doh. Lepah tu lambat nok masuk syurgo, Nabi buleh syafaat pulok situ. Nabi buleh permohone daripado Allah Taala untuk ahli syurgo nok masuk kepado syurgo bagi mereko. Ha, deh. Ha, lepah tu, dan yang ketigonyo, tigo daripado syafaat Nabi. Syafaatnyo syafaat Nabi bagi ore yang berdoso daripado ahli tauhid yang telah dimasukkan mereko itu ke dale nerako. Ha, ahli tauhid. Gapo ahli tauhid? Yakni ore ado mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, gi masuk nerako. Ha, gi masuk nerako. Lepah tu Nabi ado kuaso, Nabi ado kuaso buleh permohone daripado Allah, ore mukmin yang mengucap la ilaha illallah yang masuk nerako, Nabi buleh ambik dio, buleh mitok pado Allah, permohon pado Allah, mitok wak tubik ore ni, ya Allah, daripado nerakonyo. Nabi buleh syafaat daripado ahli tauhid, ahli yang mengucap la ilaha illallah, keluarnyo daripado nerako. Ha, tu syafaat Nabi. Dan yang keempatnyo, keempat bagi syafaat Nabi. Syafaatnyo syafaat Nabi bagi ahli syurgo supayo diangkatkan darjat mereko itu pado syurgo. Ore ni duk dale syurgo doh. Ha, tapi nok akak darjat supo demo ni jadi kito apo? Ha, jadi polih doh, jadi sedadu doh. Tapi nok akak darjat dulu jadi pukak ataupun jadi pukong, lepah tu nok akak kepado pukak. Lepah doh pukak nok naik gapo? ทบ masalah. Lepah tu ahli syurgo, yo duk dale syurgo doh. Tapi duk syurgo Jannatun Naim masalah. Ataupun duk Jannatul gapo, Jannatul Khuldi. Lepah tu Nabi tu buleh syafaat nok akak dio ni sebab yo amale molek. Dio selawat atah Nabi tu banyok. Nabi permohone pado Allah Taala nok wi ore ni darjat yo naik pado mano? Kepado syurgo Jannatul Firdaus masalah. Nabi kuaso permohone nok syafaat ahli syurgo, nok akak darjat mereko wi tinggi lagi. Ha, deh. Dan pulo yang kelimo, ha, kelimo syafaat Nabi. Syafaatnyo syafaat Nabi bagi sapo weh? Ha, syafaat Nabi bagi seore daripado kufar yang di dale nerako supayo diringankan seksonyo, sekso kufar ataupun sekso ore kafir. Mano? Dan iaitu Abu Talib. Ha, Abu Talib ni ore kafir ni. Pok daro Nabi. Lepah tu pok daro Nabi yo kafir sebab Nabi ajok yo masuk Isle, yo tokse masuk. Nabi kato, "Ya ammi, aslim." La, aba, tak mboh. Nabi kato, "Aslim, qul la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tuflihun." Tuflih, engkau bertuah. Dio kato, aku tok ambuh Muhammad. Kenapo? Abu Talib, pok daro Nabi, Tuhe tok taufik hidayah dio. Yo duk saye khisi besa di tepi Baitillah. Yo dulu kalu kito baco dale sejaroh, tepi Baitillah tu yo ado khisi besa. Pah tu khisi besa tu sapo yo buleh duk? Ore buleh duk Abu Talib sore. Belum pado Abu Talib, ce bagi Nabi, Abdul Muttalib. Pah tu khisi besa yang ado tepi Baitullah ataupun tepi Al-Ka'batul Musyarrafah, yakni Abu Talib ataupun ce Nabi Abdul Muttalib, apabilo ado masalah di dale koto Mekoh, mako Abdul Muttalib ataupun Abu Talib, pok daro Nabi ni, yo naik duk atah khisi tu. Naik atah khisi tu sebagai nok selesaikan uruse dan pulo masalah di dale koto Mekoh, dio sore buleh duk atah khisi tu. Kemudie apabilo Nabi ajok dio masuk Isle, yo tokse masuk. Yo saye khisi tu, saye pado pangkak yo buleh duk atah khisi, saye pado martabat dio kepado kadar dio, pado martabat dio, sebab dikunjungkan oleh kafir Quraisy, yo saye apabilo kato, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," yo keno turun pado khisi, tok leh duk lah atah khisi tu. Sebab tu yo saye. Apabilo saye, yo tok jang kato, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Pah yo mati. Apabilo Abu Talib mati, Nabi menangih, teriok Nabi sani air mato, yak gapo, yak mengalir, sapa basoh janguk Nabi. Nabi tok tahu nok wak gano. Tapi Nabi syafaat kepado Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi wak gano atah dunio? Nabi ambik air liur yo. Ha ni. Ha, Nabi ambik air liur dio, lomo atah palo pok sedaro yo, lomo air liur yo, lomo di palo pok daro, lomo, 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 suk sapa kaki. Apabilo lomo sapa suk kaki, katonyo ulamo, Abu Talib ni lah ore yang paling ringe azab sekali. Kerano apo? Kerano Abu Talib sebab Nabi syafaat, Allah Taala terimo jugo syafaat Nabi. Abu Talib Tuhe takdok tok dale nerako betul-betul. Tapi Allah Taala suruh malaikat ambik bara api tok di tapok kaki. Ambik bara api tok tapok kaki, apabilo panah bara api, yo gelegok otok yo, gluk, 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 gluk. Denge sebab panah bara api di tapok kaki. Ni nok royak kato, ore yang paling ringe nisbah azab. Sebab apo? Sebab syafaat Nabi kepado ore kafir. Ha, ni limo syafaat ni tengok deh. Padahal segala rasul berkata mereka itu, ha, mereka itu rasul-rasul, nafsi, nafsi, mung, mung, aku, aku. Bahaso anu kito. Nafsi, nafsi. Bahaso Jawi kato nah, diriku, diriku. Yakni mung caro mung, aku caro aku. Mung buat carilah. Aku bergaduh amale ku dan pulo masalah kebaike ku, kebajike ku, mung sakni tu bergaduhlah kebajike mu dan kebaike. Mung, mung, aku, aku, nafsi, nafsi, diri aku, aku, diri mung, mung. Makno tu aku nok panda nok diri mung tok leh, nok panda amale mung tok leh, nok panda di segi silape mung tok leh, aku nok panda mung tok leh, mung nok panda diri ku pun tok buleh. Ni kato rasul-rasul terhadap ore-ore yang ado di pade mahsyar. Ha, tengok. Ha, dah, yakni diriku, diriku, dan berkata mereka itu akan yang demikian itu pada ketika pergi segala makhluk minta tolong. Semuo makhluk minta tolong Tok Ade. Tok Ade kato nafsi, nafsi. Tok Ade sakni tu ore minta tolong, yo kato nafsi, nafsi. Ha, ore minta tolong Nabi Nuh kato nafsi, nafsi. Minta tolong daripada mereka itu, mereka itu rasul-rasul, syafaat. Minta kepada rasul, minta syafaat, maka mereka kata nafsi, nafsi. Ha, supaya dapat kemenangan. Gapo kemenangan? Ha, supaya dapat kesenangan. Tu kesenangan tak apo tu? Supaya dapat kesenangan segala makhluk daripada panjang masa mauqif. Mauqif dengan mahsyar tu lah tu dia panggil tafannun fil ibarah. Oh, ya dah. Aha, pada ketika pergi segala makhluk kepada rasul-rasul, pada nabi-nabi, minta tolong. Ha, makhluk gi semuo pada nabi, pada rasul minta tolong daripada mereka itu, mereka itu rasul, syafaat, minta rasul tu memohoni kepada Allah, minta lepah mereka daripada azab di mahsyar ni, supaya dapat kesenangan segala makhluk daripada panjang masa mauqif. Mano masa mauqif? Yakni masa di pade mahsyar. Mauqif dengan mahsyar hok tu lo neh, hok tu lo. Mahsyar satu tempat yang dihimpun, himpun, himpun. Tok molek. Sebab apo panggil mahsyar? Yakni tempat dihalau oleh malaikat, kerana disuruh oleh Allah himpun-himpun mereka duk di satu tempat namo mahsyar, tempat yang dikumpul oleh Allah di satu tempat. Pah panggil mauqif apokah ilat? Panggil mauqif sebab semuo manusio Kubik keluar daripada alam barzah, keluar daripada kubur, semua mereka gi berhenti di pade tu. Sebab tu panggil mauqif. Ha, ilat tu lain-lain. Sebab apa panggil mahsyar? Mahsyar sebab tempat yang dikumpul oleh Allah akan manusia di satu tempat. Tu panggil mahsyar. Sebab apa panggil mauqif? Semua manusia gi berhenti di satu tempat tu yang bernama pade mahsyar tu. Ha, tengok. Ha, nok ingat pada syafaat Nabi kita akhirat esok, Tuhe wi permohone pada Nabi, Tuhe izin pada Allah berpegang dengan ayat, "من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه." Makna kata mereka yang gapo? Yang memberi syafaatlah ia di sisinya. Orang yang minta permohonan ia di sisinya, di sisi man? Yang minta permohonan dia saat itu di sisinya, ha, di sisi Allah. Kemudian dia minta syafaat di sisinya, dia minta permohonan sisinya, إلا بإذنه, melainkan dengan izinnya. Mereka yang memberi syafaat di sisinya, ha, ataupun boleh permohonan sisi Allah, إلا بإذنه, melainkan dengan izinnya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam, kelik ke akhirat esok, Allah Taala wi lima syafaat kepada Nabi, yakni, وهي شفاعته صلى الله عليه وسلم خمسة أقسام. صلوا على الحبيب. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yang pertama syafaat Nabi asy-syafaatul kubra. Ni dalam kitab ni panggil asy-syafaatul kubra. Dalam hadis, dalam kitab lain dia panggil asy-syafaatul uzma. Syafaat yang paling agung. Dua nama. Orang panggil tafannun fil ibarah. Satu ibarah panggil asy-syafaatul kubra, syafaat yang terbesar. Ataupun asy-syafaatul uzma, syafaat Nabi, permohonan Nabi terhadap Allah yang paling besar sekali, paling agung. Mana? Iaitu permohonan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata lah. Nabi kita mohon pada Allah, minta wi lepas daripada orang-orang duk di padang mahsyar. Ha, kepada umatnya dan kepada seluruh makhluknya dan sekalian makhluk sama ada daripada umat Nabi ataupun lainnya, Nabi, Allah Taala izin kepada Nabi boleh syafaat kepada umat, boleh permohon pada umat duk terlekak di padang mahsyar, duk di belakang tu. Demo duk dapat latih timang, yo duk di belakang tu. Orang beribu-ribu berjuta, tapi Nabi gi kenal dia, Nabi ambik dia mari, dia tu timbang dulu. Tu orang panggil syafaat Nabi, debe Nabi. Nok yak tu debe Nabi, kelebihan Nabi, Allah Taala izin Nabi. Noh, umat duk di belakang, orang juta-juta, mana tahu kena tunggu berjuta berapa ratus tahun, tak tahu. Nako Nabi gi tengok dia, kenal dia sebab dia wahi selawat duk atas dunia. Nabi ambik dia heret mari tok di atas neraca, aku nok timbang dia dulu. Sebab apa? Ha, orang panggil Nabi syafaat pada umat ataupun lain pada umat, pada makhluk, bermakna harus Nabi syafaat pada semua kerana diizin oleh Allah pada Nabi sebab berpanjangan mereka berdiri di padang mahsyar. Diri padang mahsyar, ini satu azab Allah. Ini satu siksaan Allah sebab orang semenjak daripada umat tu ada sapa pada Nabi kita milion miliar. Nak bilang tak leh. Lepas tu duk diri cace, teduh tak dak, bayar tak dak, rumoh tak dak, bino air tak dak, pokok kayu tak dak, duk diri bercace. Pas diri bercace, kadang-kadang kaki mung tah pala ku, pala mung duk bawah kaki mung, macam-macam. Bertindih-tindih, betih mung tah betih ku panah, lagi pulak letih, lagi pulak tahu nak gi mano, yak beriok situ. Ha, tu orang panggil satu azab yang amat besar. Tapi Nabi kita syafaat yang paling besar bagi dia, orang panggil asy-syafaatul uzma, boleh ga minta permohonan pada Allah, ha Nabi kehendak sapa dia nak gi timbang dulu, sapa dia duk terlekak di padang mahsyar, Nabi Allah Taala beri peluang dia boleh permohonan. Tuhan wi lesen pada Nabi, boleh tolongkan umat, tolongkan orang lain di padang mahsyar. Adapun nabi-nabi lain, nabi lain Tuhan tak wi peluang. Nabi Adam, apabila umat gi cari dia temung, "Hei, atau Adam, tolonglah aku ni, ku susah padang mahsyar." "Nafsi, nafsi, mung, mung, aku, aku, diri mung, diri mung, diriku, diriku. Hari ni Allah Taala larang aku tak wi syafaat pada sapa." Ini nabi yang lain pada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad Tuhan wi keizinan kepada Nabi Muhammad boleh memohon, boleh minta daripada Allah nak melepaskan sapa daripada azab di padang mahsyar. Nah, yang kedua, syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam li ahlil jannah, yakni permohonan Nabi kepada ahli syurga. Ahli syurga dah, demo ni tentu masuk syurga tapi duk lambat. Lakoh sirat tu duk toko di pitu syurga. Lepas tu nak masuk di padang gapo? Di titi sirat tu pitu luahnyo 380 kilo ataupun 400 kilo. Pitu terbuka nak lakoh di titi sirat. Lepas tu masuk lakoh titi sirat sudah siap, nak masuk syurga tu duk tindih-tindih pulak tu. Ramai. Lepas tu nak masuk piya dulu, piya dulu duk beriuk di depan pitu syurga tu lambat. Nabi boleh heret sapa-sapa Nabi nak masuk gi dulu. Ha, deh. Syafaat bagi ahli syurga untuk masuk dan mudah masuk ke dalam syurganya sebab ramai sangat manusia yang hendak masuk ke syurga. Ramai. Tunih-tunih. Hei, pitu 400 kilo terbuka tu deh. Sumak lagi. Kira, pah kita tahu pitu, nak dah nak kecek sepik, ni pitu 400 kilo. 400 kilo daripada pitu terbuka, manusia duk bertindih-tindih lagi. Lepas tu nak masuk syurga, duk bertindih-tindih, masuk dah syurga. Supo kita beli bak, nak tengok masalah konsert. Dulu kita tengok konsert Karabau apa itu ni. Beli bak siap dah, hok ni 205, hok ni 300, bak, orang panggil bak VIP, ha, duk dak pesok. Berapa? 500. Tu pun duk bertokor-tokor lagi nak masuk. Kira dulu kira dah. Masuk di pitu tu lambat lagi. Tapi ahli syurga, cerak dah masuk syurga. Tapi lambat kerana ramai. Tapi Nabi tu boleh syafaat juga, tolong mereka, bantu mereka, memohon kata nak masuk orang ni dulu. Yang ketiga, syafa'atuhu li ahli tauhid alladzina dakhalu finnar. Yang ketiga, Nabi boleh syafaat bagi orang mukmin, orang yang ada kalimah tauhid, ada la ilaha illallah, tapi allazi dakhalu finnar, yang masuk ahli tauhid ni dalam neraka. Demo ni beriman dengan Allah, kata la ilaha illallah tapi tinggal mayang. Kata la ilaha illallah tapi tak ngaji. Kata la ilaha illallah minum arak. Kata la ilaha illallah tapi makan arak dan berzina. Orang ni masuk neraka. Nabi boleh syafaat juga bagi ahli tauhid, hak ada kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah yang sudah masuk mereka dalam neraka Allah Taala. Maka Nabi memohon kepada Allah supaya malaikat wak keluar dia. Boleh. Tuhan wi peluang, Tuhan wi izin kepada Nabi nak gi jemput ahli tauhid, sapa dia nak wak tubik pada neraka. Yang keempat, syafa'atuhu, syafaat Nabi li ahlil jannah. Syafaat ahli duk dalam syurga dah. Ni duk syurga Jannatul Firdaus, ni Jannatun Naim, ni Jannatul Khuldi, ni Jannatul Daris Salam, ni Jannatu Adnin. Duk dalam syurga dah. Tapi Nabi boleh permohon ni pada Allah lirtifa'i darajatihim fil jannah, supaya nak mengangkat akak-akak gawa darjat-darjat mereka dan peringkat mereka hak dalam syurga nak wi tinggi lagi. Nabi boleh minta pada Allah Taala, Tuhan wi peluang supaya Nabi gawa, yakni syafaat kepada ahli syurga, hak yang sudah masuk syurga dah. Tetapi Nabi memohon pada Tuhan supaya Tuhan angkat darjat ahli syurga daripada syurga Jannatin Naim pergi kepada syurga Jannatil Firdaus. Nabi boleh minta. Nabi boleh memohon. Nabi boleh panggil ke? Tika ni boleh memohon pada Allah. Panggil memohon Nabi tika ni, nak mengangkat darjat ahli syurga gi pada syurga yang tinggi lagi. Ni nama syafaat Nabi juga. Ni nama asy-syafa'ah, nama syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam. Dah. Syafaat supaya nak mengangkat darjat ahli syurga, wi ko tinggi lagi. Dan yang kelima, syafaat Nabi gawa syafa'atu, syafaat Nabi lil kuffar, bagi orang-orang kafir. Litakhfifihi ataupun litakhfifihim, kerana nak memperingankan orang kafir min azabillah, nak wi ringan daripada azab Tuhan. Mana? Seperti Nabi syafaat kepada Abu Talib, pak saudaranya, hak sudah masuk neraka, tapi minta Tuhan, minta ringan sikit azab dia. Ha, sebab tu kata ulama, azab bagi Abu Talib, azab yang paling ringan. Kenapa? Kerana Allah Taala suruh malaikat ambil api neraka, tok di tapak kaki, lepas tu panah api neraka, gelegak, geluk, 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 naik atas pala. Ha, ni syafaat Nabi. Tapi nak kata, dalam lima syafaat ni, mana syafaat paling besar sekali? Asy-syafa'atul uzma, asy-syafa'atul kubra, yakni minta permohonan Allah Taala, Nabi minta mohon kepada Allah tentang umat-umat dan makhluk-makhluk yang duk terlekat dan susah di padang mahsyar kerana berpanjangan berdiri mereka di padang mahsyar. Maka dalam lima syafaat Nabi ni, nama syafaat yang paling besar sekali, syafaat di padang mahsyar. Nama asy-syafa'atul kubra ataupun asy-syafa'atul uzma. Dalam lima syafaat ni, ha, ngapa wi ingat? Tak rugi bagi kita. Syafaat pertama, hak paling besar sekali, syafaat Nabi kepada orang-orang duk terlekat di padang mahsyar. Syafaat yang kedua, syafaat Nabi kepada ahli syurga untuk mudah masuk syurga. Syafaat yang ketiga, syafaat orang ahli tauhid yang masuk neraka, Nabi nak wak keluar pada neraka. Syafaat yang keempat, yakni syafaat ahli syurga duk dalam syurga dah, nak wi tinggi peringkat mereka di dalam syurga. Syafaat yang kelima, syafaat orang kafir nak wi ringan azab mereka. Ha, sekat tu tok kale. Ha, baca ni sikit dah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Dulu tu yo kato وروينا في صحيحي البخاري, hari tu yo kato date dah lagi pulok bergapo. Nah, hok Nabi kato tu daripado hadis tu, وروينا في صحيحي البخاري ومسلم عن أنس رضي الله عنه. Ha, sekali lagi. عطس رجلان عند النبي صلى الله عليه وسلم. Beresing oleh duo ore laki-laki di sisi Nabi, فشمت أحدهما, mako Nabi mengucap tashmit. Apo mengucap tashmit? Nabi kato, "يرحمك الله," pado saloh satu daripado laki-laki. Lepah tu, ولم يشمت الآخر, dan Nabi tok mengucapke masalah tashmit. Nabi tok kato, "يرحمك الله." Kenapo weh? فقال الذي لم يشمته, mako berkato ore yang tidok mengucap tashmit Nabi akan dio, عطس رجلان، عطس فلان, telah beresing oleh seore laki-laki, فشمته, mako mengucap tashmit Nabi akan dio, akan fulan. وعطست فلم تشمتني, mako aku pun beresing jugo, tapi Nabi takdok mengucap gapo, tashmit, takdok mengucap يرحمك الله atah aku. Ha, kato laki-laki, aku duo ore gi sisi Nabi, lepah tu beresing aku duo-duo. Tibo-tibo sore lagi Nabi kato, "يرحمك الله." Tapi aku beresing jugo, tapi Nabi tok kato, "يرحمك الله." Lepah Nabi jawab mano? فقال, mako jawablah iyo, mako sebdo iyo Nabi, هذا, bermulo ini, ini ore hok aku mengucap tashmit kato يرحمك الله ni, حمد الله تعالى. Yo kato حمد الله تعالى, apo belah yo beresing, yo kato aciau, yo kato alhamdulillah. Nabi pun jawablah يرحمك الله. Sore lagi yo kato apobilo yo beresing, aciau, yo takdok kato alhamdulillah. Ha, sebab tu Nabi kato, وإنك لم تحمد الله تعالى. Engkau takdok kato alhamdulillah. Sebab tu ku tok tashmit di atah engkau, tok kato يرحمك الله. Habih. وروينا, dan telah meriwayat oleh kami, yakni musannif, في صحيح مسلم, di dale kitab Sahih Muslim, عن أبي موسى الأشعري, daripado Abi Musa Al-Asy'ari, satu ore masyhur jugo daripado kalange sahabat Nabi ni. Abi Musa sat ni tu yo kato gano weh, Abi Musa ni. Ha, Abi Musa kato gano. Tengok. رضي الله عنه قال, berkato iyo Abu Musa. Abu Musa tu gano? سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم. Telah dengar, yakni pernoh dengar oleh aku. Buleh bahaso Melaka tu, telah dengar ataupun pernoh dengar oleh aku. رسول الله صلى الله عليه وسلم, akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, derah sikit. يقول, sebdo iyo Rasulullah, إذا عطس أحدكم, apobilo beresing oleh sore kamu, apobilo sore kamu tu beresing, ha dah, فحمد الله تعالى, jawab bagi إذا. Mako nescayo memuji iyo. Ha, memuji iyo, mentahmid iyo akan Allah Ta'ala. فشمتوه, mako mengucap tashmitlah oleh kamu akan dio, akan العاطس ataupun أحدكم الذي عطس. Jadi Nabi kato hadis daripado Abi Musa Asy'ari, apobilo seore daripado kamu tu yo beresing, mako yo kato alhamdulillah, mako hendok mengucap tashmitlah oleh kamu. Apo mengucap tashmit oleh kamu? Denge bahaso kamu kato يرحمك الله. Ha, tu Nabi kato dale hadis bagi Abu Musa Al-Asy'ari. فإن لم يحمد الله, mako jiko tidok memuji iyo, tidok tahmid iyo, iyo العاطس ataupun أحدكم, sore kamu yang beresing ni, فلا تشمتوه, mako jange ucap tashmitlah oleh kamu akan dio, akan أحدكم. Mako sore ni beresing, aciu, yo takdok kato alhamdulillah. Mako mu tok soh dok kato tusyammit. Mu tok soh dok tashmit dio lah. Tok soh dok kato يرحمك الله. Sebab dio beresing, dio takdok kato alhamdulillah. Mako mu tok soh dok jawab يرحمك الله lah. Ha, gitu. وروينا في صحيحيهما عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال. Dan telah meriwayatlah oleh kami di dale duo sahih, yakni Sahih Bukhari dan Muslim. Tapi duo sahih ni dio sebutke di dale Sahih Bukhari dan Muslim, tapi hadis ni diriwayat عن البراء, daripado Bara ibni Azib رضي الله عنه. قال, berkatolah iyo, iyo Bara. Bara kato gano? أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Telah mentitah dan menyuruh akan kami. Na tiko ni jadi maf'ul sebab baco amarona. Kalu baco amarna, na tu jadi fa'il, tapi amarona, na tiko ni jadi maf'ul ni. Amarona, telah mentitah dan menyuruh akan kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah suruhnyo bisab'in, dengan tujuh perkaro. Ha, Rasulullah suruh dengan tujuh perkaro. Wa nahana, dan larang iyo Rasulullah, na akan kami. Rasulullah suruh tujuh perkaro dan Rasulullah tu larang bisab'in dengan tujuh perkaro. Tengok weh, jange duk nero. Ha, puak luar nero eh. Tengok molek. Ha, aman nero aman. Ha, Nabi sakni suruhkan kito tujuh perkaro dan Nabi larangkan kito tujuh perkaro, katonyo Al-Bara. Nahana, amarona bisab'in wa nahana bisab'in. Nabi suruh tujuh perkaro, Nabi arah tujuh perkaro, Nabi titah tujuh perkaro dan Nabi larang pun tujuh perkaro. Mano? Amarona, telah menyuruhlah iyo Nabi, na akan kami dengan tujuh perkaro. Bi iyadatil marid. Yang pertamo, Nabi suruh kito gi menziarahi, gi mengunjungi akan ore sakit. Apabilo kito tahu kato dale kapung kito ado ore sakit, mako kito wak saka sekilo ataupun wak roti sebata ataupun wak susu sepek ataupun wak angu buleh sekilo, kito gi ziarahkan ore sakit. Ni Nabi suruhkan kami. Pertamo, bi iyadatil marid, dengan mengunjungi dan menziarahi akan ore sakit. Wattiba'il janazati, dan Nabi suruhkan kito mengikuti akan mayat. Apabilo mayat mati dio mengusung lah, mako sunat kito turut lek belake. Papo kito turut lek belake? Oh, mayat ni ore molek ni, min ahlil khair, min ahlil khair, min ahlil jannah. Puak turut belake. Sunat kito memperikuti dan menurutikan mayat, pas bele-bele kito turut, min ahlil jannah, huwa min ahlil khair. Nabi kato apabilo mayat tu lalu ore pakat kato min ahlil jannah, min ahlil khair, Nabi kato mayat tu wajabat lahul jannah, wajib bagi mayat tu syurga Allah Subhanahu wa Taala. Mako kito sunat mengikuti dan turutkan mayat. Tiko demo akak janazah. Buleh baco duo tu. Wattiba'il janazah ataupun ittiba'il jinazah. Duo baco. Dale kitab fiqh buleh baco duo. Baco janazah pun buleh, baco jinazah pun buleh. Makno tak serupo tu. Kalu baco al-janazah, yakni mayat duk tah pengusung. Tok molek. Kalu baco dengan patah jim, wattiba'il janazah, kito mengikut akan mayat yang digawak, yang mati itu kito turut. Tiko demo akak pengusung sakni. Makno kito baco al-janazah dengan patah jim, yakni mayat yang ado di atas pengusung. Kalu kito baco wattiba'il jinazah. Ha, jinazah baco dengan kasrah jim. Ha, Yuti. Hei. Wak kijo doh ti? Lagi. Wattiba'il jinazah, dan pulo mengikut akan gapo? Pengusung yang ado di atasnyo mayat. Kalu kito baco al-jinazah, yakni pengusung yang ado di atasnyo mayat. Ha, tak serupo tu. Kalu baco janazah ngan patah jim, yakni mayat ado atah pengusung. Kalu kito gi baco jinazah, yakni pengusung yang ado di atasnyo mayat. Ha, tu serupo tu. Ore panggil makno lain. Wa tasymitil atisi, dan kito mengucap tasymit. Apo tasymit, ha, tulih? Yakni kato yarhamukallah bagi ore yang bersin. Ore bersin, ciu, dio kato alhamdulillah. Kito pun jawab yarhamukallah. Ha, tigo. Wa ijabatid da'i, dan pulo kito menerimo padoh ore. Ore padoh kito make bek woh weh. Ha, padoh kito gi make khuduri, ha, khuduri anok masuk jawi ko masalah, ha, khuduri walimatul arsi, mako kito keno terimo. Ha, terimokan dakwah, terimokan masalah padoh ore, tapi syarat tepak demo padoh kito gitu tak ado maksiat. Mako sunat dan sunat kito sakni tu terimokan padoh ore. Wa raddis salam, yang kelimo, kito keno jawab sale. Apabilo ore wi sale, "Assalamualaikum," mako sunat hok Nabi suruh kito jawab sale, wajib jawab sale. Wa nasril mazlumi, dan yang keene kito tulung dan bantu ore keno zolim. Ha, deh. Ore tu yo keno zolim, mako wajib kito bantukan akan dio, hok Nabi suruh. Wa ibraril qasami, dan ibrar. Ha, makno tu qasam. Makno kito keno membaik akan giliran. Makno kalu ore bini duo, bini tigo, makno Nabi kato sunak dan wajib dio tu keno sempurno gilire. Ibrar, gapo? Memperbaik akan gilire. Sebab tu golek ke ore kito bini duk ปัญหา, yakni gilire tak samo. Hok mudo te 3-4 hari, hok tuo sehari. Kade hok mudo 6 hari, hok tuo sehari. Ni kelek akhirat esok sengit beloh. Demo tengok, yo tu, napok sengit bahu beloh. Kerano apo? Kerano duk tahnio bini duo, bini tigo, gile tak samo. Sebab tu Nabi kato wajib mu keno membaikkan akan giliran itu. Ha, satu, gapo Nabi suruh? Yakni gapo? Yakni ziarahkan ore sakit. Yang keduo, kito turut mayat tiko demo akak mayat. Yang tigo, kito ngucap yarhamukallah. Yang keempat, kito terimo padohe. Yang kelimo, jawab sale. Yang keene, tulung ore keno zoling. Yang ketujuh, ha, kalu bini duo, bini tigo, wak wi betul, wak wi samo. Deh, nafkah pun wi samo, gile samo nah. Awak. Ha, kemudian kato wallahu a'lam.